No, kahle kahle. This is part 2. This is part 2 of izinto that ezangistressayo phofu kakhulu ngeminye yelobola. Guys, ngilibele ngixelela ba zange ndibone ubuthongo ne ngiyoyika kuyolo mfana ase andiphoxe. Bafuna na location. Davudi location and said that hi sir. Can I please have your live location? Caba naye ke ngokuthi andikutrust back kwam ningathi ungabaleka. He was like one sendela wathi ngicela yakho location. Nawe ndamnikeza i-location yami. So nanza enye into uba ngangafiki lo mfana noba ndingathini kuphekwe kangaka ekhaya kulungiswe kangaka ndingayini uhlazeka andazi man guys andazi bayinoni I feel like nje uba khona umgowo okhoyo la mina. So I'm saying ke ngoku bahlale ixesha elide after kuzisika uthi uba okay makuyize lani bomama bafikile kwi-6 yenkomo. Hayi ke shem kuhlalwe baby no bahlala ixesha lingana. Yo After past 8 I think I past 8. I would tell 12. Well, 12. That wasn't really a long time. I don't think unyanyisile. Okay, but it's fine. So, kuhlala that's a little bit talk we chat today. Good morning, sir. Can I please have your live? Sending single. Nansoyika. Can I please have your live location? Thank you. The phone I'm going to but when a message I will show me. Yeah, then ngoku guys after live location manje ndimjonga phana ku live location nosebenze ekhaya bethu makazi bam kudinga abantu bonqunqa kudinga ndithi guys ndiyagowa nakwamandla ngicobekile mna ndizukwazi. So fine akho snap ecakho baba. So guys fine kubuywe ke kubuywe apho kogqibela mose kumanye omalume bayibala imali bahambe and then umajola manje ethi Amila ndizoncedisa senze show ba le mali abathi yiyo kumanye kwenziwa kanjalo mos just to uba yazi imali yabhida sometimes ngangakwazi noyibala imali mna imali ndandibala nje indlela ndestress ngayo noma ndibala ndifike ku1000 ndithi mama ngicela ubizo nakhane my friends uba ibe ngabo abazoba I was like no fine akho ngxaki. So nakhani bamanye bebalisa umajola bebalisa bazomalume nayo bathi okay mhlambe yi20,000 and then ba kanjalo guys kwafika ke ngokwapho kokugqibela bafika omalume after behleli bazisa imali umajola phina ndibize yiza Amel yabo ngoku ndiphethe imali kuthiwe Jola sifune inkomo apha kumkhwenyana zayi12 nansi ke imali ilidlebe yami lihlelami lipha kubo ngodibalayo nansi ke imali balobolile bagqibile yo guys I could not hold myself asandathini imali nandiphethe ndayibeka phansi ndayiyizela like ayiyizela for myself kabantu Neenkomo eziyi-2 undigqibile like udlawalile undigqibile yo guys ndaqalisa kwangona ngathi ndiyavuya amajola hoyi zange ndamvuka into eziyizelela mna khawubuye sewundibuye shame ndadi excited kakhulu and then I write my man a message I'm like uyindoda thole now I am getting excited like iyafika oh man and then kuthiwa makuyoxelela umama ke ngokuba ugqibile ulobola nyani Nosbar one palaro message. Ethi uyindoda. Sorry. All of the 29 kaDo. So guys emenge ngokuba kuthiwe ugqibile umyena ngambhalela imessage ba uyindoda thole like kwavuywa ke ngoku yokwayiyizelwa
kwayizelwa shem kwayizelwa kakhulu wena wathi kwathiwa ke ngokuba umyeni nam okay bazofakwa endlini ngoba babexoxele ebuhlanti bazofakwa endlini kutsho kuphakwe ke no not ubaqale ngophakwa kuyocela ezamali uba ucelwa imali zamacuba ucelwa imali yentombi kanjalo simane singena ngayo 1 ezamali phayana kwathiwa ke ngoku nobhuta aka size gold digger kanje ingathi ufike gold hey so ndiyaphinda ke ngoku kuthiwa angangena umkhwenyana if around angangena ngoku ngaphakathi azotya khona ityo batyele emotweni because I thought mna ndizamphathela ukutya emotweni kwathiwa no makazotyela ngaphakathi angene endlini enkomo wangena kubhuti wakho userious pha baby ngongixelela nantseni usewuxelela uba ugqityiwe ulotywa ngondiyakho ndiyokuthatha ndathathwa nguwe ubungene yadini baqale bazubani baqale bazubhutlova mas qale baza yena watsho uba ndabe ndikhule isilama mas kwayakutshisa mas bathi manxibe isilama ya bese ndixelela yena azandixelele wandixelela azandixelele kublo so ngongenayo pha ngaphakathi awuyazi uba kuhambe njani uzoyiva phi wena uba kuhambe njani kondihleli phaa kaloku kondihleli phaa phantsi ke ngoku ndiyabuza ngakwenzela ntoni kaloku ngoba besitsho ukuba hayi ihla kuqala yiyo ukuthi ndibekupholisa ndangazuba nomsini nam ndingafuna umamela lotywe lokwagqitha eyo so guys like kwa excited kwayocela amacuba mamela ke ndakhala guys ngelobola yami yathi abafana fine ndabhalela umyeni nami message I'm like masiphume ngoku sihambe siyofota okokuqala akafuni ukukhulula ijacket for uba ahambe ngeskipa sicela ukukhulula ijacket ndiyakuya ne gives me eza flowers ezethu will you marry me xa babeyiplanile ke no achuma leyo ye flowers ezibhalwe will you marry me ne yeah babeyiplanile achuma leyo flowers I'm excited so ndifuna ufota naye ndiphethe i-flowers safota guys i-pictures noba zaba i-4 nomyeni nami and then he was like aqala ngafuna ukukhulula ijacket ndicaphuke loo nto yintoni na ngicela ukukhulula ijacket what's going on ntoni eventually ayikhulula ijacket no-omela babe bemcenga ayikhulula athi kuthweni kakhulula yo kodwa uyadika bhutaka yo why okay vibe athi ke nakuba athi uba ndimamele wena ke ngoku okanye ndimamele abantu abadala because kuthweni ngayikhulula ijacket amalanga nama ngengalo apha kusebukhweni no ndisike ngoku mna for just enantsika i-pictures uzophinda uyinxibe engakho mntu ukubonayo because isentla kwendlu but still lo mfana akafuna uyikhulula ijacket ngiqomba okay undikile so mna nomntu wam saqala uxabana kwangala mini yenantsika yentobola undikile then ndithi ke ngoku guys makabambe ii-flowers zibanjwe nguye avele ngomva athi ke nake ipose yamantombazana leyo nje ibona abafana bayenza le pose athi ngimosi ndifuna aze ngomba kwena lo will you marry me uthi ke nakuba ngiqhela uyibona lo pose kumantombazana xa yi-graduation yawo manje okay yazi ngaqalela ibenje so guys kwanjalo ke shembatya ke ndalila yo andakhala wahamba ndathi mama makahambe xa ngafuna ufota nam ndalila wayongena phakathi ndakhala guys ndakhala kanguyangqanda achuma banjalo kaloku amadoda sulila nam unantsika nam umyeni nam wayengathanda ufota wayendandixelela uba masibeyifaka ii-pictures kwathi ngathi understand kaloku baby and ngoku uthi makapose kugcwele abantu apha kwathi understand kwaloo nto ndiyalandeni esibibithwane kwalobola yam. Okay, fine. Saphuma up, yo guys, a lot of things stressed us. I think yo iron bafuna ba part 3. Kwenzeka nombaby ke ngokubamba baya emission because utata wayengayanga which is utata ka Bhutaka no tata wayengayanga kuzosiwa ingxelo kuye phi emission. Oh ixesha liyaphela. Kuthi lifutshane ngaxesha lapha ku TikTok guys. Liyangicaphukisa. Okay, upart 3 sokwenza upart 3 which is the last part ke ngokuba xa kuyokwenziwa ingxelo kwaphinda something else stressed us into yonxiba yo hambo isalonga icinzwa yintoni le but happened ngale mini yelobona kaloku nayo that is why indi-stress so guys kwashiyeka kumande ekhaya aseyibasa kwividiyo elandelayo le yento yonxiba eyasiphoxa nge-last minute kwahanjwa awufani ukukhoza mntu wam kwanjiwa ke baya emission abantu ababethunyiwe for abantu bakulo Bhutaka because bona bangobaphayana kuqumbu ngabasetsomo yabo so indawo yayiclose kubo kusemishini and then mna kwashiyeka ekhaya wethu kumandi I had to ba ndikhulula ilokhwe
ndihambe ndiyolinganisa ilokhwe yomtshato ke ngoku because senza ngabomi thina uba into zethu zenzeke nge-weekend eyi-1 lobola